E pōhangahangatia ana tētahi o ngā pou tōtara o tō tātou reo me ā tātou tikanga whakapata. Nō te Rā Tapu i piroku ai te mauriora o Mere Iwa Broughton nō ngā iwi o Taranaki, Ngāti Awa me Ngāti Kahungunu i roto i tōna kāinga i Waitara e 79 ōna tau. He maha ōna tūranga rangatira i roto i te iwi nui tonu, inarā hoki ko ia tētahi o te 12 a Kīngi Tūheitia. I kōrero a Eruera Rerekura ki tētahi o ōna hoa tata e pā ana ki āna mahi nui nōna e ora ana, me ngā koha nui ka whakarērea mai e ia. He kaipupuri, he kaiwhakaora a Mereiwa Broughton i te reo Māori. Kāhore atu he kuia ki a au i te wā i a ia e ora ana, me ērā o ngā kuia i rite ki a Mere. I te mea, kotahi anō reo e kōrero ai Mere, hakoa mehemea ko tana hoa he Pākehā, kotahi anō reo, ko te reo Māori. Tūturu, ko te reo Māori. I mārena a Mereiwa i a Ruka Broughton i te tau 1960. Ko Ruka Broughton te tohunga nāna i whakahaere ngā karakia i New York i te tau 1985 mō te whakakitenga o te Māori. Hei tā Henare, he nui ōna pukenga pērā i tana hoa tāne, he tino hohonu ia ki te taha wairua, ā, me te tito waiata. Engari ētahi wā ka kōrero i ana kaupapa, kua hanga ake ia he waiata, nē, e kī ana te Pākehā compose, nē, he waiata. Nā, pērā Mere, e taea i a ia te hanga ake he waiata kia hāngai tonu ki tana kaupapa. Nā, tino kore e kitea koe ērā momo kuia kia pērā rawa te koi, nē, te koi o te hinengaro. Ka mokemoke tana reo i te ao Māori. Ako koe ko Angaro, ko hoki atu koe ki a rātou mā ki tō hoa, ki a Ruka. Engari ko tāu i waiohio ki a rātou kei te mau i a rātou. Nā reira e kui, he mihi atu rā māku ki a koe. Haere i runga i te rangimāria, hoki atu tō wairua ki tō tātou Matua me te Rangi. Ko tō tinana e takoto mai nei i runga i te marae, kāore nei au e mātau ki ia. Engari ahakoa, ko te mea kē a te wā e whakahokia atu e koe ki te anuanu mātau o Papatūānuku, haere i runga i te āhuaranga o ngā taonga, kupu, tuku iho o tāua mātua ki runga ki a koutou kua wehe atu i te ao nei. Nā reira e te māreikura, haere rā i roto i te rā nei, haere, haere, haere. Hei te Taite ka tū ngā kōrero me ngā karakia whakamutunga ki te marae o Pākaraka, tata ana ki Whanganui, ki roto i te rohe o Ngā Rauru, ā, katahi ka nehua tona tūpapaku hei te āhua poututanga o te rā. Eruera Rerekura, Te Karere.